Бісмілла деп аузыма сөз алармын, содан соң құлашымды жазалармын. Ассалаумағалейкум ардақты елім, қолдасаң талай топтан озалармын. Ой, розалардың барлығын берген Құдай қадырын біледі деп қазақ әнінің. Мысалға бағланы бар роза апам, бұлбұлындай сайраған о заманның. Рымбаева роза тағы да бар, ол құсап даусын көкке созалар кім? Осы апаларының ізін басты ортасынан шыққан қыз қожалардың. Әй, ән байрағын аспандау желбіреткен, осалын көрген жоқ қыз, әй, розалардың, әй, розалардың, әуе. Әй, Жандарбек бүрік соққан бүрік тұлсың, бұлайынша қарап тұрсаң көрік тұлсың. Айтыста жиі-жиі көруші едік, сен бүгін жүргізуші болып тұрсың. Сен айтпақшы жақында үйлендің ғой, Тәңірім босағаңды берік қылсын. Мойныңа кеп құрықтар ілінген соң, келін сені қалайша желіктірсін. Әй, сау басыңа тілеген сақинаңдай, саусағыңа тағы бап, әй, келіп тұрсың, әй, келіп тұрсың, әй. Ау, жауапсыз қалдырмайым мұны сұра. Бір Алла ырыс қосса ырысыма. Мен енді жүргізуді былай қойып, тыныс қосып көрейін тынысыма. Ал халқым шапалақпен шабыт берсең, өзімнің кірісейін жұмысыма. Қоспалаң сақынада сөз алама, суырып сап айтайық тез арада. Ажар менен оразды еске алдық қой, адам байқұс тағдырдан озалама. Бір Алла өзі беріп өз алады, бірақ та жаратқанды жазалама. Апырмай көзі тірі болғанда осы кеште болар мед оразаға. Ел жұртым көзімізден кеткенменен көңілден кеткен жоқ қой ажарана. Марқұмдар ескерілмей қалып еді, қаперсіз болдық белім қазаға да. Әлғожаның қызына шексіз алғыс, ниетін білдірді ғой таза жаңа. Бұл-бұл менен дүлділді есін алған, қазақтардың ішінде роза ғана уай. Ау, сен маған жаба бермей бәлеңді көп, сөзіңе келтіргейсің дәлелді көп. Ол рас, өткен жолы үйленіп ем, жұбайым соны күтіп әрең жүреді. Бақыттан бас айналып атанам жүр, келіні салған кезде сәлемді кеп. Аяққа тұсау түсті деп жатыр ғой, өңменімнен өткізіп өлеңді көп. Мен бұрын емін еркін жүруші едім, аяққа тұсау түсті әйелді боп. Тәуелсіздіктің 20 жылдығына мен байқұс жетіп тұрмын тәуелді боп.
ау отыр ғой әнімізбен жанда балқып. Жүргізсем ештеңе жоқ таңдан артып. Роза апам кеш беріп жатқаннан соң осы кеш аманатын алғам артып. Розалардың барлығын атап өттің, атақтыны шетінен алға тартып. Менденді бір розаны айтайыншы, сен айтқан тізімдерді сәл жаңартып. Қырғызда Отынбаева роза бар. Сол елдің байрақ туын қолға алар тік. Ол бірақ әнші емес, басшы бопты саясат айдынында зорға қалқып. Арулар билік жаққа ұмтылғанша қазақтың жұлдызы боп жанған артық. Қазақтың розалары бақытты ғой, басына бата менен дәл қонар құт. Бұл қазақ өнердегі аруларын қарабасын сыйлайды ханнан артық ай. Ау алаштың жинап келдік бар дүлдүлін. Қоспалаң арна белге балғын жырын. Төреғали өзіңде әнші емеспен. Халықтан үлкен бата алдың бүгін. Сондықтан айтысты көп созбақтамай розаның әніне салғын бүгін. Ағайын розаңа алғыс білдір, алаштың бағалайтын әр дүлдүлін. Халыққа әннің кешін сыйлап отыр, қызда болса көтеріп мардың жүгін. Ағайын розаға қол соғыңдар, таңдайынан тамсантқан таң бұлбұлын ай. Аягөздің ар жағы Семей мекен. Қызыл тілді сайратқан көмей мекен. Розаның әніне салғын дейсің, дегендей бұл құрдасым не дейді екен. Жарайды өтінішің орындалсын, ағайын шапалақпен жебей мекен. Өлеңді айт дегенде айтпай кетсем, көрген сіздің баласы демей мекен, хей демей мекен. Өнердің көгінде биекке самғай, самғай бер роза қанатың талмай. Ел жұртың ескерген әніне кеш берген, розау япырау жансынғандай. Келдің ғой кетем демеші, концертім бекер демеші. Сахнаны мекен дегенсің сендей, халықтан жырақтамашы, әніңмен сырақтарғансың. Сен сүйтіп ұнап қалғансың елге. Қос бірдей ағының ау шалқай дерсің, ағайын қуанышың артай берсін. Жандарбек ау айтысты тәмәмдайық, екеуміз кездескенше алтай болсын. Ағаммен бақытты боп роза тәтем, махаббат тамырына тарқай берсін. Бір баласы нұрағамдай патша болып, бір ұлы алып тұлға сартай болсын. Бір ұлы тоқтардайын ғарышкер болып, бір ұлы нар тұлғалы нартай болсын. Бір ұлы ораздайын ақын болып,
біреуі бір-бір баласы Бақтияр Артай болсын. Бір ұлы маған ұқсап солақай боп, біреуі Жандарбектей оңқай болсын. Әй, оңқай болсын, әй. Халық жайып отқанда ұсаған құшақ, өлеңді біз арнайық балан құсап. Өткен жолы үйленіп ем деп айтасың, тағы да үйленетін адам құсап. Ағайын жарияға жар салайық, бәріміз қошеметтеп қол соғайық. Жастардың әнұранын айтып жүрген Роза мен өмір құлды қарсалайық. Кезекті екеуіне бере салып, Жандарбек біз ан жаққа жол салайық. Еу, жол салайық, әй. Ау, тілегің Розаға жоғар екен, білмеймін түрін қалай оңады екен. Бір әйелмен шектеліп қалат деппен балаңның таудай болған талап екен. Кем емес әншілігің Розадан, бірақ кейбір әншіге обал екен. Бұдан кейін сен барған концерттерге Роза бармаса да болады екен, ай.